bisi brum haike taklai bo haino hai khatung khajani bisingtui Champaknagar Baptist Pastoral Circle ni luaji Mumbai phainai 8 9 10 December 2021 salmario saltamni bagai biswamoni rong nokhlabo khlaijaknani thangi tongo Christmas banik 2021 Paniko salbrumna tongnai group song action song solotei dalbidal hukum pandarok tongnai ketal kanmung chumung tei jamung phalmurok sarikni dambrei damproni simi damchoko jora tongnai o banik poilani salo banikno chengsawi renai TBCU ni AGS Reverend Kishore Kumar Deborma narwai motamngai mangjaknai SNBA ni ES Reverend Ranjit Deborma tei SNBA ni Secretary Reverend Ranjit Deborma Paniko phalnok manani bagai krengdi o koktukni mariwo Dikon Nondo Kumar Deborma convener 9862743550 Baniko joto takoktei bukuk suno 5 manjaknani bagai kobok horjawo kobok nai Dikon Nondo Kumar Deborma convener Christmas Banik Committee Champaknagar Baptist Pastoral Circle SNBA Tangnai bisirokni haikino chini Champaknagar Pastoral Circle ni ingoi जों Christmas bani khlainani thangai tongo taklai bai wai boroi aboni bagai baskangni Decemberni 8 9 10 tariko o biswamoni school mato जों a banikno जों songsakha moni bagai ango jorao kobogina raknai a baniko joto pai phalnai rok tai painai rok norok baniko manjagi mannai जों oro phalnani bagai stall khlaijak tongo जों stall khlaika te aboni rang maringnai 1100 taka abo baikhai a stall no booking khai oro bania khainai rok borok khali manai tai painai rok bahaino paimannai abo hake aboni logi wo जों saltam bromoi a bani khaina thangtaniwo जों oro resapmung musamung kaitonoloboi a pandarok botongnai tai kwbangma chini resource rok kok thanai rok chini pastor rok senior pastor rok chini AGS bises kai chini o banikno inauguration khainai chini AGS Reverend Kishore Kumar Deborma bo inauguration khainai